A'hneiv zorqv yie yiem mbuo yietc zungv Iu-Mienh kuv fienx oc. Yie nyei YouTube se Iu-Mienh kuv fienx. Zorqv yie meih mbuo yietc zungv mienh muoz. Ih hnoi yie aengx duqv daaih buangh doic caux meih mbuo yietc zungv mienh muoz. Ih hnoi yie duqv lauh deix yie mv fungx naaiv video fai wuov video faaux naaiv YouTube aqv. Ih hnoi yie aengx duqv maaih deix ziangh hoc yiem naaiv longc diqv dien ziangh hoc daaih caux mbuo gorngv waac, caux mbuo yietc zungv mienh muoz. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai maiv sienx nyei, a'hneiv duqv buangh meih mbuo. Ih hnoi yie oix gorngv nyei se da'yietv nyungc se gorngv taux mbuo zaangc mienv maaih haaix nyungc kouv taux tengx mbuo, bun mbuo haih hungh hec daaih lorz Tin-Hungh. Wuov, mbuo sienx Tin-Hungh nyei hnamv daaih mbuo maaih deix, mbuo haiz hnangv nor, hnangv yie gorngv nor kouv, daaih mbuo daaih sienx Tin-Hungh. Maaih deix mbuo mv zeiz, mv baac mbuo haih hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei njoux en hnangv nor, mbuo daaih sienx Tin-Hungh yaac zeiz nyei. Laengz zingh mbuo camv haic oc. Nduov wuov ih hnoi naaiv yie oix gorngv taux laengz zingh mbuo nyei waac. Mbuo maaih deix mienh muoz tengx qaqv yie, zatv wuov nzangc siqv tengx qaqv yie, bun yie maaih qaqv hiuv duqv gorngv mbuo oix mangc, yie zoux cuotv. Mv baac zatv zoqc nyei, mv nyei mv norm nduov wuov YouTube naaiv buatc mbuo jaa-jaang zatv taux 70 dauh mienh hnangv. Yie tov meih mbuo mienh muoz se gorngv mbuo haiz hnangv haaix nor deix, mbuo mv dungx korv-fiqv, tov mbuo zatv norm nzangc siqv bun yie, zatv norm mbu'ndoqc nyeic bun yie, yie a'hneiv buangv hnyouv haic. Duqv buatc mbuo oix muangx yie gorngv waac, oix muangx yie doqc nzung. Yie laengz jienv doqc nzung mv baac jiex daaih wuov nyei nzuih mun deix, yie haiz doqc daaih maiv nangc benx muangx. Zanc naaiv corc longx mv nangc gaengh benx yie naaiv nzuih peux, jiex kangv nzuih peux. Nduov wuov ih hnoi yie oix gorngv taux nyei se bun taux mbuo mienh muoz zaangc mienv nyei mienh. Zinh ndaangc yie yaac zaangc mienv daaih, yie gorngv norm zinh ginx cuotv daaih buatc mbuo mangc camv nyei. Ih hnoi yie aengx gorngv deix nduov wuov benx hnangv zinh ginx mv baac benx hnangv gorngv taux mbuox mbuo mienh muoz hiuv duqv taux mbuo zaangc mienv se hnangv nor kouv. Da'yietv nyungc yie buatc taux mbuo mienh, Iu-Mienh naaiv, ganh fingx mienh yaac maaih mv baac mbuo Iu-Mienh, lengc jeiv gorngv mbuo Iu-Mienh, mbuo zaangc mienv maaih yietc nyungc jauv. Nduov wuov yie buatc za'gengh hoic mbuo kouv jiex se dongh naaiv orqc. Mv baac maaih wuov deix naaic faix nyei, hoic nyei mv baac hoic duqv zoqc nyei mv kouv ndongc. Dongh yie gorngv mv deix i nyungc naaiv, da'yietv nyungc se mbuo nyei biauv-deic. Da'nyeic nyungc taux mbuo nyei zouv-gemh. Da'yietv nyungc se mbuo zoux biauv. Se gorngv meih mienh muoz doic, mbuo ganh nyei cien-ceqv fai maiv cien yaac fih hnangv nyei lorqc. Se gorngv meih zoux biauv yiem ndiev maengx, meih zoux ndaangc deix, njang hnoi yie aengx zoux yiem jiex maengx, yie aengx zoux nqa'haav deix, zoux duqv nyei fai mienh muoz? Zoux mv duqv oc. Mienv dorh naaiv norm gorn-baengx daaih luv mbuo mienh, nduov mbuo mienh nyanc. Maiv daan hnangv, nzutc baav naaic haih ndortv dauh baav mienh nyei maengc yiem norm qangx, norm yie gorngv norm nyungc zeiv naaiv. Se gorngv mbuo zoux biauv yiem jiex maengx, nqa'haav mienh zoux yiem ndiev maengx zoux ndaangc, mbuo ndapv zuqc mienh nyei biauv-deic fai ndapv zuqc mienh nyei luangh, mbuo mienh gorngv luangh mienv oc, ndapv zuqc luangh mienv liuz zoux bun ndiev maengx wuov huov mienh naaic maaih dauh baav ninh butv baengc daaih ziangh hnyangx nyei maiv longx. Mbuo mbouv naaiv mbouv wuov, mbouv naaiv mbouv wuov, nzutc baav naaic mv ziangx ndongc haaix. Dongh wuov buonc nyei yiem ziangx zorng mv baac mbuo yiem pien deix baac aengv zuqc hnangv, mv baac coqc cuotv naaiv deix sic daaih. Liuz aeqv, nduov mbuo mbouv naaiv mbouv wuov, mbouv yaac mv longx, sipv yaac mv longx, hnangv nor zoux yaac mv longx. Maaih deix wetv gau mbuo nyei jaa-dingh wetv qui nzengc, wetv mv longx. Naaiv mv hiuv duqv dongh haaix aqv. Mbuo ziouc wetv taux, o, naaiv nziex dongh mv buonc mienh mbuo ganh hnamv taux oc. Mbuo zungv jangx zaaic, mbuo ganh hnamv taux, o, naaiv nziex dongh mv buonc mienh ninh mbuo zoux biauv naaiv, nziex ninh mbuo ndapv zuqc mbuo nyei biauv nyei luangh fai ndapv zuqc mbuo nyei biauv nyei lorqc zienh nor, ninh mbuo zoux nqa'haav nziex maaih mv deix, mbuo ziouc mbouv cuotv daaih. za'gengh zeiz nyei. Wuov nzunc hnoi wuov buonc mienh naaic, se gorngv ninh mbuo zoux maiv gaengh ziangx nor, cuotv daaih nor mbuo hec duqv nyei, hec duqv suiv mingh ganh dorngx nyei. Gorngv zoux ziangx daaih ni, mienh muoz, hnamv daaih mbuo hec duqv nyei fai? Gengh aqc gorx bun mbuo, ninh mbuo yiem jienv aqv, nyungc-nyungc zoux sung nzengc aqv. Mbuo aengx tengx ninh mbuo suiv ni, hec nyei fai? Maiv hec, mbuo aengx ndortv yietc nzunc ga'naaiv, ndortv yietc nzunc gong. Maiv daan gong hnangv, ndortv zinh nyaanh cingv mienh zoux fai mbuo ganh cuotv qaqv zoux, maaih deix mienh muoz-doic se maaih hnyouv laanh tengx laanh. Aeqv, ninh mbuo meih tengx yie tengx meih, corc aengx tengx jienv suiv norm biauv mingh. Mv baac suiv mingh wuov buonc mienh maiv oix yiem, ninh mbuo oix yiem haaix, mbuo yaac zuqc tengx ninh mbuo suiv mingh wuov. Suiv mingh yiem jienv, mbuo oix zuqc cuotv ga'naaiv tengx ninh mbuo suiv norm biauv. Cuotv mv buo nyanc hopv lo haaix, yietc zungv naaiv za'gengh suiv yietc norm biauv za'gengh mbuo hnamv daaih mv camv ndongc haaix, mv baac maaih deix nyei, ndau wuov jaax-zinh nyei, mbuo cingx daaih tengx ninh mbuo suiv duqv norm biauv mingh. Suiv mingh an jienv yiem jienv, zuqc baav hnoi baav ninh mbuo zoux nyanc zoux hopv nyei jauv mv longx, ninh mbuo yaac aengx gorngv mbuo, mv baac mbuo mv haih fungc zoux weic zuqc mbuo nyei mienh haih ndortv maengc. Naaiv nduov, maaih deix ndortv maengc, maaih deix baamz zuqc nor, ninh mbuo maaih dauh baav naaic ziouc wuov waaic fangx yietc seix mienh. Yie buatc dauh muoc, yie nyei muoz-maac, ninh nyei, ninh mbuo zoux biauv ndapv zuqc. Yie ganh nyei buatc nor, mv nyei maa yaac duqv jiex nyei. Baac yie buatc mv dauh muoz-maac naaiv, mienh zoux biauv ndapv zuqc, za'gengh buatc ninh ziouc wuov butv yietc hnyangx baengc, ninh mbuo lorz buatc gorn daaih nor, ninh ziouc nyei seix ziouc wuov waaic mi'aqv. Zaux ziouc wuov mbai mi'aqv, mv haih mingh haaix aqv, zoux mv duqv haaix nyungc aqv. Maiv daan naaic hnangv, yie buatc ziex dauh nyei oc, mv deix mienh muoz naaiv, dongh ninh mbuo buangh zuqc naaiv nyungc baamz, mbuo zoux biauv aengv zuqc fai ndapv zuqc nyei baamz naaiv. Mienh muoz, naaiv za'gengh kouv haic. Tov mbuo mienh muoz zorqv naaiv deix guangc nqoi mingh daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh bun yietc liuz nyei maengc. Yie biaux ndutv daaih za'gengh a'hneiv haic. Ih hnoi yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz, dongh mbuo haiz liuz, mbuo mv dungx gorngv, mv dauh mienh gorngv-baeqc nduov yie. Mbuo gunv daaih lorz Tin-Hungh. Tin-Hungh oix tengx mbuo zorqv nqoi mv deix, dongh naaiv deix baamz naaiv, bun mbuo mv zuqc gamh nziex, yaac mv hoic zuqc mbuo. Ih hnoi da'nyeic nyungc, taux zouv nyei jauv oc, mbuo zangx zouv biopv zouv nyei jauv. Mienh biopv jienv ndiev maengx ndaangc, mbuo biopv jienv maengx duqv nyei fai? Mv duqv oc. Mv deix naaiv za'gengh mv duqv. Biopv jienv, njang hnoi ndongc haaix cuotv baamz daaih, cuotv nziouv nyei nor, mbuo hiuv duqv nziouv nyei nor, mbuo haih hec duqv nyei. Mv baac lauh aqv, mbuo corc lorz mv buatc. Wuov hitv nzunc hnoi cuotv daaih nor, mbuo lorz lorz mv buatc, mv hiuv duqv yiem haaix, dongh haaix. Mbuo mbouv naaiv mbouv wuov, da'haav jai gorngv nor, mbouv gorx wetv jaa-dingh wetv qui, nzutc baav lorz mv buatc, mv hiuv duqv yiem haaix, mv hiuv duqv dongh haaix. Mbuo longc qaqv mingh gueix mbuo nyei biauv, mbouv mbuo nyei biauv, lorz mbuo nyei biauv, cai mbuo nyei biauv, mv baac mv haih, cai mv zuqc. Baengc zingh mv longx. Zoux mingh zoux daaih mbuo jangx zuqc daaih. Meih nyei muoz-doic maaih dauh baav ninh jangx zuqc, o, nziex mbuo biopv mv norm zouv naaiv, mienh muoz-doic biopv jienv maengx hnangv jangx zungv maiv nitv fatv nor maah, leih go deix nyei maah, mv baac haih baamz zuqc mv bei mbuo seix mbouv gaax. Mbouv cuotv daaih nor wuov nzunc hnoi, baengc mienh mv ndortv maengc, mv baac waaic fangx mi'aqv. Nzutc baav naaic butv ziangh hnyangx baengc nor, zoux bun mbuo nyei sin zaangc. Maaih dauh baav naaic maaih yietc maengx sin mbai nzengc, mv haih longx, ziouc wuov yietc seix mienh waaic fangx yaac maaih nyei. Naaiv yie mv zeiz gorngv wuov coqv meih mbuo mienh muoz-doic, dongh wuov mbuo zaangc jienv mienv nyei mienh, fai gorngv doqc mienv. Yie gorngv naaiv za'gengh maaih cuotv daaih, weic zuqc yie ganh yaac buangh cuotv daaih. Maaih mienh muoz yie yaac duqv buatc cuotv daaih. Mv nyei maa nyei nduov wuov gux taaix nyei zouv biopv jienv wuov ndiev, nyei maa-diev mbuo aengx weih hun wuov jiex laanc jienv gan wuov zorng-pien njiec hnangv. Mv baac maaih go deix nyei, maiv zeiz gorngv za'gengh laanc dangx zorng, laanc gau wuov zorng-pien cuotv ndiev mingh hnangv. Mv baac baamz zuqc nyei gux nyei zouv, nduov wuov aengv zuqc, ninh gorngv aengv zuqc wuov, maaih zouv baamz cuotv daaih. Ziangh hnyangx yie mbuo mv hiuv duqv, nyei maa butv ziangh hnyangx baengc, nyei hopv nyorx maa wuov butv ziangh hnyangx baengc. Mbuo mv hiuv duqv gorngv naaic zoux haaix nyungc. Ninh butv norm baengc daaih ndongc naaic lauh mv haih longx. Zoux gau yie mbuo mv haih hnangv nor mv hiuv duqv aqv. Haaix ndau yaac mbouv, haaix ndau yaac zorc, zorc ndie yaac zorc, mbouv mienv yaac mbouv, mbouv mv haih longx. Longx-longx nzang-nzang ih hnoi yaac aengx butv, nzang ih hnoi butv daaih kungx hnangv nor hnangv. Yie mbuo mv haih fungc zoux aqv. Hnamv daaih mv maaih lamh hnangv nor zoux aqv. Wuov nyungc aeqv, mbouv gaax nziex maaih haaix nyungc zouh baamz fai haaix nyungc naaiv baamz laeh nor. Mbouv aeqv, cuotv daaih, o, cuotv nyei maa-diev mbuo mangc jiex jauv-guaax daaih cuotv daaih oc, mengh mengh deix dengv nyei. Cuotv daaih, cai cuotv daaih nor, guangc laanc jeiv yietc pengx laanc cuotv ndiev mingh. O, naaiv zeiz aqv, dongh nyei maa-diev mbuo laanc norm laanc naaiv, laanc zuqc, aengv zuqc zouv nyei baamz. Aeqv, naaiv yie ganh nyei nza'hmien buatc nyei zorng-zengx, yie gorngv mbuox mbuo mienh muoz. Ninh dongh deix naaic aengx cuotv daaih, yie mbuo mv haih fungc zoux, mingh baeng fong nzengc mingh. Nyei maa-diev mbuo nyei laanc baeng fong nzengc mingh, maiv longx, mv longx. Mingh paan liuz zouv maiv longx, mv baac mv haih fungc zoux, aengx mbouv aengx cuotv hnangv. Yie mbuo mv haih fungc zoux aqv. Aengx zuqc mingh caeqv daaih, laanc jiex mingh go nyei liuz aeqv, cingx daaih ziouc zuov naaic. Wuov nzunc hnoi zoux liuz aeqv, longx mi'aqv. Se gorngv yie mbuo mv hiuv duqv nziouv, nyei maa mv hiuv duqv ziangh fai maiv ziangh. Se gorngv ziangh nor, butv lauh daaih nor, mv hiuv duqv benx haaix nyungc mienh, haih mingh daaih duqv fai mv duqv. Mv baac ih zanc nyei maa biaux ndutv daaih, biaux ndutv naaiv deix mienv daaih, nyei maa corc ziangh jienv longx nyei, henv nyei, duqv 60 lengh hnyangx mv baac henv nyei, mienh muoz. Naaiv mbuo, yie gorngv taux mv deix i nyungc jauv, mbuo mienh muoz longx-longx hnamv, longx-longx zaah mangc gaax. Se gorngv gorngv duqv zuqc daaih nor, mbuo longc, gorngv mv zuqc nor, mbuo yaac ndau wuov mv dungx faix hnyouv, mbuo maaih hnamv gaax, zeiz nyei fai maiv zeiz. Ih zanc naaiv yie gorngv naaiv se yie biaux ndutv daaih, yie duqv biaux ndutv mv deix i nyungc jauv yie gorngv jiex daaih naaiv. Yie zoux biauv mienh muoz zoux yiem ndiev maengx lauh aqv, ziex hnyangx aqv, mv baac yie aengx zoux jiex maengx ziangv ndapv jienv ninh mbuo nyei ziqc zuonx. Mv baac mv maaih haaix nyungc, weic zuqc yie biaux ndutv daaih, Tin-Hungh njoux yie cuotv daaih. Tin-Hungh zorqv yie yiem mienv cuotv daaih, yie mv zuqc mv deix jauv daaih hoic taux yie. Yie mbuo nyei zouv mienh biopv jienv ndiev maengx ndaangc. Yie mbuo daaih dongh yie mbuo sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo biopv ndiev maengx ndaangc, ganh dauh biopv jienv jiex maengx mv maaih haaix nyungc. Naaiv yie mbuo duqv biaux ndutv daaih, weic zuqc Tin-Hungh njoux yie mbuo cuotv daaih. Yie mbuo maiv zuqc nzauh taux mv deix jauv, mv nzauh taux, mv gamh nziex taux naaiv deix jauv. Mbuo mv sienx Tin-Hungh nor, yie sienx gorngv mbuo gamh nziex nyei, mbuo daaih aengx zoux jienv nyei, weic zuqc mbuo biaux mv duqv ndutv, mv maaih haaix dauh njoux mbuo. Mbuo mv daaih sienx Tin-Hungh, mv maaih haaix dauh njoux duqv ndutv mbuo cuotv mv deix jauv. Ih hnoi yie mbuox mbuo mienh muoz, yie biaux ndutv daaih duqv njien-youh baengh orn, maiv daan naaic hnangv. Duqv Tin-Hungh njoux yie duqv yietc liuz nyei maengc. Yiem wuov Yo^han Sou duqv fiev jienv Ging-Sou Tin-Hungh nyei waac gorngv, se gorngv meih sienx kaux Tin-Hungh, sienx kaux Yesu, meih duqv yietc liuz nyei maengc. Se gorngv meih mv sienx, meih daaih zuqc dingc zuiz yietc liuz, zuqc kouv, zuqc dingc jienv zuiz yiem. Dingc zuiz se weic mbuo maiv sienx ninh. Ninh oix, naaiv se Tin-Hungh gorngv, Ging-Sou gorngv, maiv zeiz yie gorngv. Ninh oix mietc dongh wuov mv sienx nyei mienh, mv sienx Tin-Hungh nyei mienh, weic zuqc Tin-Hungh hlo jiex ninh zeix mbuo, zeix maanc muotc nyei mienh, zeix mbuo cuotv daaih nyei mienh. Liuz mbuo mv sienx ninh, ninh oix zoux haaix nyungc zoux duqv nyei. Se gorngv nduov wuov mbuo buatc lungh naaiv, gorngv ninh njiec daaih nor, mbuo buatc naaic ninh hnangv haaix nor ndapv nzengc mbuo, weic zuqc Tin-Hungh ninh yiem lungh yiem hlang nyei dorngx. Ninh zoux, ninh zeix cuotv naaiv deix lungh, zeix cuotv naaiv deix ndau daaih. Aeqv, mbuo mv zaangc ninh. Se gorngv ninh bungx deix ndau njiec, mbuo daaih mv haih ziangh aqv. Mv baac ninh mv zeiz hnangv nor. Yiem wuov Yesu yaac duqv gorngv jienv, fiev jienv yiem wuov Matv^taai Sou ninh gorngv, se gorngv haaix dauh mv sienx wuov deix, m'daaih zuqc ngaatc jienv nyaaih diev, zuqc yiem wuov douz-kuaaiv douz zieqc jienv nyei dorngx, hiaangx haic nyei dorngx, zieqc jienv yietc liuz zieqc jienv yiem wuov zuqc kouv. Naaiv deix jauv yie yaac biaux ndutv daaih, yie sienx kaux Tin-Hungh, yie mv zuqc buangh mv deix jauv. Aeqv, mbuo mv sienx nyei, yie tov gorngv mbuox mbuo, mbuo daaih biaux mv ndutv naaic oc. Se gorngv mbuo daaih sienx kaux Tin-Hungh, mbuo duqv yietc liuz nyei maengc, duqv yietc liuz yiem wuov tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem njien-youh nyei dorngx. Taux setv mueiz wuov hnoi yaac maiv zuqc mv deix douz zieqc mbuo, yietc liuz yiem wuov ngaatc jienv nyaah diev, bungx sin bungx qiex nyei, maiv haih daic, yaac mv haih ziangh, yaac nduov kouv, daic yaac mv haih daic. Ging-Sou gorngv hnangv nor, mv zeiz yie gorngv. Yie duqv biaux nduqv daaih yiem wuov tin-dorngh caux Tin-Hungh yiem. Tin-Hungh laengz nyei ngaengc waac yiem wuov Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'yietv yiemc mingh wuov, mbuo buatc taux ninh gorngv, mbuo yiem wuov tin-dorngh maiv zuqc nzauh, maiv zuqc nyiemv, maiv zuqc mun, duqv Tin-Hungh zoux mbuo nyei Tin-Hungh, mbuo yaac benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, Tin-Hungh nyei dorn, Tin-Hungh nyei sieqv. Mv zuqc nduov siouc kouv, mv zuqc mun yiem wuov tin-dorngh yietc liuz njien-youh kuh yiem haic nyei dorngx. Wuov, mbuo mv sienx nyei, Ging-Sou gorngv, meih mbuo oix zuqc dingc zuiz. Naaiv se mv zeiz yie gorngv. Yie tov meih mbuo, se gorngv mbuo haaix dauh oix lorz hiuv, oix lorz buatc Tin-Hungh, tov mbuo zatv nzangc siqv. Nduov yie aengx da'nyeic hnoi zatv jienv wuov norm lingh. Da'nyeic hnoi yie aengx bungx faaux. Yiem naaiv ih hnoi yie gorngv nyei se njiec mbuoqc naaiv. Aengx maaih camv nyungc yie oix gorngv nyei, mv baac yie maiv nangc maaih ziangh hoc. Aengx tov mbuo zoux hnyouv ndaauv deix. Da'nyeic nzunc yie aengx gorngv borqv jienv naaiv mingh. Aengx tov mbuo tengx nduov zatv jienv nzangc siqv, zatv jienv lingh, bun njang hnoi mbuo aengx duqv buatc oc. Laengz zingh mbuo mienh muoz, buangh mbuo mienh muoz njiec mbuoqc naaiv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo mouz dauh sienx Tin-Hungh nyei naamh nyouz fai maiv sienx nyei, haih duqv zipv Tin-Hungh daaih benx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, maiv zuqc buangh doix jang yie gorngv jiex daaih wuov deix kouv naanc. Laengz zingh camv haic. Tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn buangv nzengc mbuo oc.